Reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál hakilar malu no alegadamente hasai liafuan aat ba malu. Iha sesaun plenária tersa ne'e mosu dezentendimentu entre deputadu sira iha Parlamentu Nasionál, husi bankada opozisaun Fretilin, Florentino Ximenes da Costa Xina Rai, ho deputadu Anacleto Freitas, husi bankada governu CNRT. Deputadu na'in-rua ne'e hakilar malu, bainhira deputadu Anacleto Freitas iha nia intervensaun hateten, deputadu Fretilin nunka ko'alia kona-ba osan ne'ebé gasta ba aviaun GSM no ró Haksolok, maibé foti kestaun sira ne'ebé antes ne'e foti ona no repete beibeik, ho nune'e nia haruka deputadu Fretilin di'ak liu tuur nonook. Maibé deputadu sira husi Fretilin lamenta ho liafuan ne'e no hatán dehan Fretilin sei la nonook, ho nune'e mosu dezentendimentu no deputadu na'in-rua ne'e sadik malu atu baku malu, tanba alegadamente deputadu Anacleto Freitas hasai liafuan aat ba deputadu Xina Rai. Ho akontesimentu ne'e, Prezidente Parlamentu Nasionál deside pauza plenária, ho nune'e kestaun sira no intervensaun polítika husi deputadu sira la hetan resposta husi Ministru Asuntu Parlamentares, tanba mosu dezentendimentu no plenária la la'o no kontinua fila fali iha lokraik. Iha istória Parlamentu Nasionál Timor-Leste sempre mosu dezentendimentu entre deputadu sira no deputadu ho governu hakilar malu. Antes ne'e mós deputadu sira sobu meza Prezidente Parlamentu Nasionál nian tanba ko'alia la rona malu. Simão Ximenes, Romualdo Neves, GMN.